Bueno, ya le pusimos las bujías, le dimos arranque. Como se puede notar en el piso está el charco de aceite que hizo, porque bueno, la bomba tira mucha presión de aceite, anda muy bien. Ya le puse la tapa de válvulas, ahora la voy a atornillar, más que nada para que deje de hacer enchastre. Y le voy a poner la tapa del filtro de aire, porque al no tener el filtro de aire puesto me sale todo el ruido de admisión por el filtro y no se llega a distinguir si es que hay algún ruido, algún problema. La verdad que el motor lo escuché súper bien, así que el ruido que me decía el cliente que tenía básicamente era la excesiva luz de válvula de admisión. Cuando ajustas estos tornillos hay que tener en cuenta que estos tornillos hacen tope para ingresar el contacto a la moto. Estos tornillos hacen tope. Entonces, una vez que llegaron al tope, no hay que apretar de más, porque se zafan muy fácil. Estos tornillos tienen una goma, un sello de goma, y hacen un tope, porque el tornillo, ahora les voy a mostrar uno, y siempre hay que apretar cruzado, eso sí, siempre cruzado. Voy a sacar uno para mostrar en el video. Estos tornillos tienen este escalón, y este escalón hace tope sobre la base de las torretas. Si cuando hace tope uno le da de más, se barren los tornillos, es muy sencillo. Y lo que se barre es la rosca del aluminio, no el tornillo. El tornillo no se va a arruinar. Y después andar poniendo el helicoil es carísimo. Así que, recomendación, cuando pongan los tornillos estos, presten mucha atención. Van muy suaves, y una vez que frenó, porque ya hizo tope, es un cachito nada más para que no se afloje, simplemente por eso. Y este que es de 12, porque lleva una rosca en el centro, que es donde va atornillado el soporte chiquito que sostiene una de las mangueras de refrigeración. Bueno, estas mangueras están todas conectadas. Estamos poniéndola en marcha con la nafta que tenemos en el carburador, porque no tenemos el tanque. Pero para que se escuche, el ruido feo que se escucha por la admisión una vez puesta la tapa del filtro. El ruido desaparece, porque es el ruido de admisión lo que se escucha. Ahí se me acabó la nafta, pero la moto no hace ruido. La verdad que está muy bien. El ruido que hace es el ruido normal que hace esta moto. Es una moto, la NS es una moto que es medio ruidosa, no es una moto serenita. Así que nada, bueno, ahora vamos a proceder a armar todo otra vez y salir a dar una vuelta para verificar el tema de las bobinas, a ver si no se están calentando. Si se calientan las bobinas quiere decir que se están poniendo en corto.
y por eso es que se le apagó la moto a este muchacho. Mecánicamente no tiene nada, hay que ver el tema eléctrico ahora, verificar que no haya sido un problema eléctrico. Así que bueno, igualmente acá abajo del asiento hay un cable, está todo comido, y bueno, habría que ver que el problema no haya venido de ahí también. Tenemos un cable de positivo de batería que está comido, no sé qué es lo que alimenta porque no, este modelo de moto no lo conozco de memoria, tendría que verificarlo, pero bueno, es un cable pelado que puede dar algún problema. Lo vamos a encintar en breve. Ahí está la chorreada de aceite que escupió la moto, y en el piso se observa también todo lo que escupió. Quiere decir que la presión de la bomba es excelente, tira muy buena presión de aceite. Bueno, está bañado en aceite el motor, ahora vamos a tener que limpiarlo. El carburador queda en ralenti perfecto, así que no da indicio de que esté tapado el chiclero de baja ni nada por el estilo. Ahora vamos a terminar de poner la filtrera porque la apoyé por encima nomás para tapar el ruido de la admisión. Y nada, y verificar a ver por qué se puede haber apagado la moto. Es una cosa rara lo que le pasa. Igual venía a 120, no sé cuánto tiempo le habrá dado a 120 km/h. Es una moto que anda, sí, no lo puedo negar, es una moto que anda muy lindo. Pero bueno, tranquilo a 120 no venía, venía enroscado a 120. Así que si se hubiese roto algo mecánico hubiese sido un desastre, porque a esa velocidad la inercia del motor, lo que se rompa se hace pelota a esa velocidad, y aparentemente roto no hay nada. Así que bueno, vamos a armar y darle una vuelta. Dejo acá concluido el video. Quedará a ver si el problema de que se apagó la moto sea eléctrico o simplemente se le puede haber tapado el filtro de nafta y está pasando poca nafta, y cuando venía a 120 es tal el consumo de nafta que no le da abasto al filtro, porque el filtro filtra una cantidad de nafta por minuto. Si el filtro de nafta está medio tapado, cuando le exigís más de lo que puede dar, se te va a apagar la moto. Muy sencillo. Así que eso es también otra de las posibilidades, la más sencilla quizás, por donde tendríamos que arrancar a revisar. Siempre se arranca de lo más sencillo a lo más complejo. Yo, como me hizo mucho hincapié en el ruido, arranqué por la revisión, porque me hizo mucho hincapié en mucho ruido a válvulas y golpeteo a válvulas. La verdad que con la luz que tenía de válvula sí es un ruido excesivo a válvula, pero tampoco es un ruido para alarmarse. No es que está golpeando tan grave como para que uno se asuste. Así que no sé cuál sería el ruido que le escuchó. Así que vamos a terminar de armar, dejar eso de lado porque eso la verdad que está bien, y terminar de hacer una verificación eléctrica. También vamos a verificar que el electro esté prendiendo, porque la moto se le puede haber apagado por sobrecalentamiento. Pero el aceite no tiene olor a quemado, así que no por ahí no es a lo que yo
más apuntaría, pero bueno, hay que verificarlo. El recipiente de expansión tiene agua. Tendría que verificar que el radiador tenga agua. El recipiente está lleno, está perfecto. Habría que verificar que el radiador tenga agua, porque si el radiador no tiene agua, sí puede haber sido que se le apagó por sobrecalentamiento. Así que son varias cosas a verificar. Hasta el momento todas eléctricas, porque hay que ver si prendió el electro, si prende el electro, verificar el radiador y bueno, verificar las bobinas que no se estén calentando. Así que bueno, nada, hasta aquí. Y nos vemos en la próxima.